Dwi wrth fy modd yn crwydro ar hyd a lled y wlad yn cwrdd â chi'r gwylwyr. A'r wythnos dwytha, fe ges I groeso cynnes iawn yng Nghasnewydd. Duolingo yw'r platfform fwyaf yn y byd I bobl sy'n eisiau dysgu ail iaith. A chredwch neu beidio, mae yna dros 1 filiwn o bobl yn defnyddio'r app I ddysgu Cymraeg, gan gynnwys criw o fyfyrwyr sy'n ars amdanau tu fewn. Ni'n dod o'r cwmni hynna'n, cwmni Duolingo, maen nhw'n trio trefnu digwyddiadau fel hyn o gwmpas y byd. Maen nhw wedi gofyn am gwirfoddolwyr I sefydlu clybiau bach, ble fel yma'n byw. Dwi'n meddwl, mae yna cwp Sbeinig yn Caerdydd enghraifft, so ym mhob dinas yn y byd, mae pobl yn rhedeg clybiau dysgu iaithau gwahanol, so o'n i'n meddwl pam peidio wneud y cwrdd Cymraeg. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 18 mis nawr, achos dwi'n caru Cymru ac dwi'n trist achos dwi ddim yn gwybod siarad Cymraeg. Dwi'n Lerpwl yn wreiddiol, so pan o'n i'n ifanc, ges I ar wyliau gyda teulu i'r Cymru. So mae diddordeb dy fi ers talwm yn ei heniaeth. Dwi'n dod o Lundain o teulu o swydd Efrog. Mae ddim gwaed Cymraeg gyda fi. Oedd anodd iawn I dechrau I ddysgu Cymraeg. Dim ond ers mis, dyn ni'n dechrau cael clybiau'n reolaeth, ac mae yna 12 heddiw o tua 8 tro diwethaf, so dwi'n meddwl bod yna gynnydd yn y diddordeb. Gallwn ni hysbysebu trwy'r aelodau sydd yn defnyddio Duolingo yn yr ardal yma yn neud nhw'n ymwybodol o'r clwb yma. Dwi'n dwylio Duolingo, mae'n help mawr I fi I ddysgu ar iaith. Mae'n dda achos mae amser dy fi I defnyddio y tablet pob dydd. Mae hi'n hawdd I defnyddio. Athrawes Saesneg yn Ffrainc. Does dim llawer o gyfle I siarad I sgwrsio Cymraeg gyda pobl arall. Gyda Duolingo, gallu ei ymarfer bob dydd. Mae'n platfform a mae'n gwneud yr iaith yn hysbys I bobl, dyna beth sy'n dda, dwi'n meddwl. Dyn ni falch bod Cymraeg oedd y 15fed iaith. Does dim ieithoedd fel Basgeg, does dim Ffinig, ond dyn ni ar ei platfform nhw.